ja miała takie dożywienia niekie przed wolbami do Sakskiego Sejma, gdzieś miała spytała nic niż Marka Himana podpirować, ale das miała na bohatej hasy tam stała, sudziła, że tam ja sobie ja jenoś za CDU tam nie stoju. Ale w oprodzie za wszystkie demokratyczne strony, a moje dla też za lewicu. To ma też wieste nadawki w demokratii, a proszę jenoś nic zawolić AfD, a to, że się knejni Wagenknecht nitko se natwariła po mniej bolje stalinistycznym systemie. Proszę jara, to my nechamy, a za to tu ja to dla tu ja steju na władze, a sobą nie boj podpiruju. Ja pak wolu mudrych, a tak sme pa nivo voli, če poprom Brunujušku, tak dobiem to brać. Tych tak mianowanych mudrych woliczy. A też to, że są na lewej stronie, albo jako lewe radykalne krzydło mówiło, to nam też to nie możemy zastopować.